Dalam agama, kalau awak ado mampunyai rumah, rumah itu mewah. Kamewahannyo, andai kato dijua rumah mewah itu, dibalian ka rumah nan sederhana, rumah layak huni. Perumnas tipe 36 tu ka layak huni. Rumah awak rumah mewah. Dijua rumah mewah itu, dibalian ka rumah layak huni, kendaraan nan layak pakai, labiahnyo tu dapek nyo untuak mambayia ONH. Dalam fikih dikato wajib manjua rumah mewah itu. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi ja'alal 'aid tazkiratan lil akhirah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa anzala alaina taufiq wal hidayah. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin khairil bariyah, wa ala alihi wa sahbihi zawin nufusiz zakiyah. Amma ba'du, fa ya ibadallah, qaddimu a'malakum li daril akhirah, tajidu indaha fawzan wa najah. Fasma'u qaulahu ta'ala fil Qur'anil azim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Sadaqallahul azim. Bapak-bapak, angku-angku, saudara-saudara, jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah. Pertama-tama, marilah kita sama-sama memuja dan memuji Allah dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin. Karena Allah masih memberi kita rahmat, nikmat, kesehatan, kesempatan, labiah-labiah lagi nikmat iman jo Islam kepada kita basamo. Sahinggo dengan rahmat itu masih dapek kita manambah amal ibadah kita pada siang yang berbahagia ini. Selalu kita doakan kepada Allah amalan yang sedang kita perbuat ini, juga yang akan kita perbuat, lebih-lebih lagi yang sudah kita perbuat, betul-betul diterima oleh Allah menjadi amal yang saleh untuk kita hendaknya. Amin. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya, salawat beserta salam kepada Nabi kita, Sayyidina wa Maulana wa Habibina wa Syafi'ina wa Zukhrina wa Malazina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah. Sebagaimana biasa, sebelum khatib membacakan rukun-rukun khutbah dengan sempurna, terlebih dahulu khatib berwasiat kepada kita semua yang hadir, lebih-lebih lagi kepada dirinya sendiri, agar selalu patuh, tunduk, taat, melaksanakan suruhan Allah, menjauhi larangan Allah, kapan saja dan di mana saja kita berada. Jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah, alhamdulillah sekali lagi, kita sekarang sudah berada di dalam bulan haji. Kata jamaah, ndak salah Tengku tu. Kini kan masih bulan Zulkaidah baru, awal bulan tu kan. Ndak salah. Memang bulan Zulkaidah ko bulan haji. Dalam Al-Quran dikatakan, "Al-hajju asyhurum ma'lumat." Haji itu adalah beberapa bulan yang tertentu. Syawal, Zulkaidah, tambah Zulhijjah 10 hari, itu masonyo maso haji. Kini ko lah masuak namonyo ka miqat zamani. Mulai dari awal bulan Syawal sajo tu lah masuak waktu haji. Lah masuak miqat zamani namonyo. Adopun miqat makaninyo tantu belum. Pai awak ka sinan dahulu. Kalau urang Indonesia ko, kalau malalui Madinah, ya, di Biru Ali namonyo. Kalau malalui lansuang ka Makkah, di Yalamlam namonyo, itu miqat makaninyo. Khatib ndak akan berbicara itu kini, nan jaleh kini awak lah dalam bulan haji. Maksudnyo, lah masuk dalam miqat zamani haji. Makonyo bagi jamaah yang sudah dapat panggilan tahun kini, alhamdulillah mereka-mereka tu sudah mulai berangkat. Cuman bagi kita yang belum dapat panggilan, sudah mendaftar atau belum mendaftar, kalau sudah mendaftar, tunggulah gilirannyo. Kalau sudah belum mendaftar, kita sudah mampu untuk pergi. Daftarlah capek-capek. Dapek dek awak haji, ndak dapek tu ndak urusan awak tu doh. Nan jan awak putuih aso, kok mandaftar, kini umua lah 70 tahun, nah, kok mandaftar lo kecek urang, tunggu lo 15 tahun lah mati den mah. Ah, itu ni ndak buliah. Kalau alah mampu, daftar langsung. Dapek ndak dapek itu kudian. Tapi kalau indak mandaftar, ndak doh, awak lah mampu, iko bararti awak maninggakan rukun Islam. Tapi kalau awak lah mandaftar, ndak dapek pai, insya Allah bisa awak barakaro nanti jo malaikat kemudian hari. Kan ndak salah den lah dalam mandaftar, tapi baa kok ndak ado. Mungkin mudah-mudahan Allah Taala maringankan. Tapi kalau indak doh, bararti awak tingga rukun Islam di awak. Ndak bisa tu, Ustaz, umrah sajo. Dalam agamo, umrah wajib sakali saumua iduik. Haji wajib lo sakali saumua iduik. Tu baa nan tasabuik salamo ko rukun Islam hanyo haji, ndak ado umrah doh. Karano kalau urang tu lah haji, umrah lah pasti dapek. Sahinggo ndak disabuik lai doh. Tapi kalau pai umrah sajo, haji ndak dapek doh. Itu mangko salamo ko rukun Islam limo. Nan kalimonyo tu naiak haji, ndak ado disabuik umrah. Nan sabananyo umrah lah di dalam haji tu. Ah, jadi kini awak ndak dapek haji doh. Dicukuikan sajo umrah tu. Belum. Dalam agamo, haji wajib sakali saumua iduik, umrah wajib lo sakali saumua iduik. Jadi rukun Islam. Itu nan sabananyo. Jadi permasalahannyo kini dek zaman, dek apo namo tu, ndak bisa langsung. Kok dulu kan daftar, kini langsung pai, daftar langsung pai. Ah, kini mudah-mudahan, kalau bagi kito nan lah mampu mambayar ONH, pailah capek. Pailah capek. Tapi kalau awak lah mandaftar, masih ado nyo kamampuan awak manjalang itu, awak pai umrah ko labiah rancak. Labiah rancak. Sakali lai, tapi jan dicukuikkan sajo umrah sajo. Sudah tu sakali lai, jan takuik awak sako ndak ka dapek sajo. Jamaah Jumat nan dimuliakan oleh Allah. Dalam mazhab Imam Syafi'i, ko lah acok bana khatib manyampaikan, labiah-labiah kalau bulan dakek haji ko. Haji ko wajib sakali saumua iduik dalam mazhab Imam Syafi'i, walau taraqi, walaupun di akhir hidup awak, di akhir hayat awak. Wajibnyo tu, tapi dengan catatan dapek pai. Nah, tahun kini contohnyo, tahun 2000 awak contohnyo lah mampu. Alun awak pai lai doh, alun awak daftar lai doh, ndak baa doh. Tahun 2015 masih mampu, alunnyo mandaftar lah, no. Nah, alun badoso lah. Tahun 18, wak, mandaftar, langsuang pai, alhamdulillah, baliak salamat, wak, alhamdulillah. Tapi permasalahannyo di tahun 2000, awak lah mampu. Tahun 2015 awak lah mampu. Alah mampu, ndak ado pai. Bisuak lai pai. Tahun 2019 mati awak. Berdosa awak dikiro semenjak dari awak mampu tadi. Tahun bara mampu tadi? Tahun 2000. Semenjak dari sinan tu dikiro urang fasik. Kalau urang fasik bagaimana? Lah jaleh hukumnyo dalam fikih. Saluruah karajonyo nan nyo karajoan, semenjak nyo mampu pai itu nan disyaratkan adil adalah karajo tu batal. Contoh, manikahan anak, nyo manjadi wali, kan syarat manjadi wali tu kan adil. Manjadi saksi nikah, syarat manjadi saksi tu adil. Nyo lah mampu, alun pai, alun pai lah mati. Sajak nyo mampu tadi, sampai nyo mati, karajonyo tu kiro batal. Kok manikahan anak nyo, payah diulang nikah anak itu sakali lai. Baru itu karano walinyo fasik. Kalau nyo jadi saksi, ndak ado saksi nan lain doh. Ini maksudnyo, wajib diulang nikah tu tadi. Baliak. Karano apo? Karano wali, saksinyo fasik. Baa kok fasik? Karano nyo ndak naiak haji. Baa kok naiak, nyo lah mampu ndak naiak haji, bisuak, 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 bisuak mati. Itu, caliaklah di masa kitab fikih. Kalau dalam mazhab Imam Syafi'i, takah itu caritonyo. Oleh karano itu, bagi awak nan mampu, dicapek-capek pai. Jan ditakdir dilamo-lamoan jadi. Jamaah Jumat nan dimuliakan oleh Allah. Alhamdulillah, sakali bagi bapak-bapak nan lah pai. Bagi bapak-bapak nan lah ilang, alhamdulillah. Tapi kok batua-batua alun mampu untuak pai. Lah dikiro-kiro, ndak cukuik untuak ONH doh. Ya. Usah baibo ati lo. Karano haji tu wajibnyo bagi urang nan mampu. Cuma satu wajibnyo, berniat. Awak alun mampu atau indak akan mampu, awak lah stroke. Hanyo satu dak wajib, berniat. Ah, berniat ka pai. Niat rencana untuak naiak haji. Ndak bagarah-garah namo itu, Ustaz, awak ndak mampu baniat lo. Dek ndak mampu tu mangko wajib sajo baniat. Tapi kok mampu, langsuang pai. Wajib baniat. Indak lo baniat lo, tambah doso cak itu. Jamaah Jumat nan dimuliakan. Memang takah itu peraturannya. Jamaah. Tapi kok zaman kini dicaliak untuak ONH tu banyak urang nan mampu. Kini murah. Kok patang ko barang lo, kok patang ko nyo tu. Hah? 36 juta. Nyo kini ndak lah banaiakan sahinggo ampia 50 juta. Murah sabananyo tu. Kok urang tuo-tuo awak zaman dahulu pai naiak haji ko, ongkosnyo maha, 100 ameh. Manabuang sameh, duo ameh, kalau cukuik pitihnyo 100 ameh. So, dapek mah. Itu ukurannyo anggaran haji samanjak di zaman saisuak. Kini alah murah, 50 juta barangnyo, 25 ameh nyo. Jamaah Jumat nan dimuliakan Allah. Kadang-kadang jamaah awak berpura-pura ndak mampu. Dalam agama, kalau awak ado mempunyai rumah, rumah itu mewah, Kamewahannyo, andai kato dijua rumah mewah itu, Dibalian ka rumah nan sederhana, rumah layak huni. Perumnas tipe 36 tu ka layak huni. Rumah awak rumah mewah. Dijua rumah mewah itu, dibalian ka rumah layak huni, kendaraan nan layak pakai, labiahnyo tu dapeknyo untuk mambayia ONH. Dalam fikih dikato wajib manjua rumah mewah tu. Wajib manjua rumah mewah itu. Jua rumah mewah tu dibali ka rumah layak huni. Demi mandapekkan kalebihannyo tu. Ambiak kini tu, barang 50 juta. Jan dipikia lo pulang dari sinan dan nanti alai. Pesawat takana besok. Kadang-kadang sebahagian jamaah kalau pulang dari Makkah tu, andaknyo lah bausaho, ndak itu doh sabananyo dalam agamo. Allahu Akbar. Jamaah Jumat nan dimuliakan. Begitu pun dari agamo. Kewajiban haji itu. Alhamdulillah, itu wak yo alun jo mampu, takah itu lah. Ah, jan baibo ati lo, ndak jadi masalah tu. Ado amal nan kaduo di bawah itu. Di dalam bulan haji tu yo, yakninyo melaksanakan korban. Korban tu pun takah itu juo. Memang hukum korban tu ado duo. Ado yang mangatokan sunat muakkad saja. Ada yang mengatakan hukumnya wajib. Sunat muakkad atau wajib itu kepada orang yang mampu juo. Kepada orang yang mampu. Tapi khatib barek ka mangatokan nan wajib. Dengan alasan kato Nabi, ya, "Man wajada sa'atan li an yudhahi falam yudhahi fala yaqrubannal musallana." Sia nan mampu untuk berkorban, tapi inyo dak berkorban, jan dakek-dakek ka tampek sumbayang kami ko, kecek Nabi. Dalam hadis nan lain, kalau mati, suko mati Yahudi, silahkan. Kalau suko mati Nasrani, silahkan. Baitu bana. Ayat Al-Quran mangatokan, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar." Fasalli, salatlah kamu, wanhar, dan berkorbanlah kamu. Nah, itulah semua tukang wajib. Oh, ado jamaah sunat, iyo, batua ado. Nah, wajib berkorban itu bagi orang setiap tahun. Setiap tahun. Bagi orang yang mampu, kata tadi tu. Ajan dalam sebahagian urang saisuak, ado bagai korban ambo tu lah cukuik. Ah, cukuik alah tujuah kali ambo korban. Sabananyo korban tu ndak ado cukuik-cukuik, setiap tahun bagi orang mampu, mampu. So, tahun depan ndak mampu, ndak mampu. Setiap tahun bagi orang mampu. Selama mampu. Ah, di siko banyak jo mukhtalafun fih inyo tu. Beda-beda pemahaman. Kalau zaman kini mampunyo itu, apo ukuran mampu? Takah tadi juo ukuran mampu di total kekayaan awak nan awak punyo. Di total kekayaan awak nan awak punyo. Lebih daripado makan ampek ari ampek malam. Tu baa kok ampek ari ampek malam pulo? Karano hari rayo haji ko ampek ari ampek malam. Hari Nahar, hari ka-10. Hari ka-11 tasyrik nan partamo, nan ka-12 tasyrik nan kaduo, tasyrik ka-13 tasyrik nan katigo. Ampek ari ampek malam tu hari rayo haji, mako dinamoan hari rayo haji ko hari rayo gadang, hari raya akbar. Hari raya Idul Fitri hanyo sahari samalam, mako dinamokan hari raya asgar. Di urang awak kini tu nan lah tabaliak, nan ketek gadang, gadang nan ketek. Tu ka baa lai, tasarahlah. Ah, di total kekayaan awak, labiah daripado makan ampek ari ampek malam. Bara awak punyo anak anam urang, awak baduo salapan. Bara makan. Agak mewah lah saketek ampek ari ampek malam tu, bara abih pitih. Kiro kecek lah, abih pitih 5 juta. Sedangkan kekayaan urang, heh, itu Honda sekian, rumah sekian, jawi sekian, pensiun sekian, ah, banyak-banyak. Ha. Wajib. Labiahnyo itu, dapek dek nyo satu ekor kambing atau sepertujuh dari seekor jawi. Wajib dari itu. Sia lo urang nan indak mampu takah itu, banyak. Kadang-kadang berpura-pura ndak namuah tahu lah kok masalahnyo. Eh lah, kan ado lai pandapek mangatokan sunat mah, kok di siko salahnyo. Labiah pandang. Labiah itu dapek, ulang baliak, labiah itu dapeknyo seekor kambing atau sepertujuh dari seekor jawi. Kalau berdasarkan di atas pendapat wajib, wajib urang tu berkorban. Nah, itu. Malah ado nan labiah kareh dari itu. Dalam kitab, nan basuo di dalam kitab Bughyatul Mustarsyidin, ado pandapek mangatokan di situ, lah ditotal kekayaan itu, labiah daripado makan ampek ari ampek malam tu hanyo ndak dapek siku kambiang lai. Ndak dapek nyo sepertujuah jawi lah. Labiah kiro-kiro 200-300 ribu pitih. Malah dalam kitab itu, kepada orang itu dianjurkan disuruh berkorban seekor ayam, ayam jantan. Bara ko ayam jantan tu? 200 ribu, ha, bali. Ada pendapat yang mengatakan begitu. Labiahnyo itu ndak dapek siku kambiang, ndak dapek siku ayam jantan, ya, korban. Baitu bana. Awak kalau samo-samo mangamalkan itu, korban awak kini, alhamdulillah, lah ado salapan nampaknyo kini, Kak. Ampun banyak, Kak. Cubolah bapikia-pikia, Pak-pak. Tapi dado tanyo salero, cek urang awak, masih ado sabulan lai untuak itu. Masih ado sabulan lai untuak itu. Makonyo, mari kita bakorban. Jan dipikia, kini 2.500.000 ya, atau 2.600.000, bara. Dapek uang sakolah anak dek sakian bulan mah. Dapek, itu jan. Itu malaikat nan sabalah, apo nan mandanga tu? Sabalah kida nan mandanga tu. Alah, korban tu. Patangkalah lo korban. Tangkalah lo korban. Kalau ado pandapek nan sunat, itu salah. Ha. Tapi kalau kita hendaknya dengarlah bisikan dari sebelah kanan. Awak satiok awak ko kan ado malaikat ko kiri kanan. Anu kecek malaikat nan sabalah kanan kan. Ya Allah. Allahumma a'ti munfiq khalafan. Ya Allah, agiah kapado nan namo berinfak, nan namo berkorban, nan namo bersedekah. Agiah gantinyo, ya Allah, agiah gantinyo. Makonyo urang nan korban tu ndak ado urang nan miskin, sudah tu urang pai haji ndak ado urang miskin pulang situ. Kalau malaikat tu agiah gantinyo, agiah gantinyo. Tapi kecek malaikat nan sabalah kiri, ha? Allahumma a'ti mumsik talafan. Allahumma a'ti mumsik talafan, ya agiah. Agiahlah kapado urang nan manahan-nahan itu, nan indak namuah itu, talafan, nak ka ilang jo lah harato itu, nak ka abih jo lah haratonyo itu. Itu didoakan. Tapi mako manuruik kacamato agamo, kok dicaliak nampak agak mah. Dengan mata. Oleh karena itu, khatib mengajak kepada kita basamo-samo, lebih-lebih kepada pribadinya sendiri. Mari awak samo-samo mengamalkan itu. Mari samo-samo. Pada hakikatnya, a nan awak korbankan itu, a nan awak, itulah nan harato awak nan sabana-bananyo. Nan lain ko anu lai. Fa'tabiru ya ulil absar la'allakum turhamun. Alhamdulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ittaqullaha mastata'tum wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Fasma'u qaulahu ta'ala fil Qur'anil azim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, asyhadu an la ilaha illallah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ittaqullaha mastata'tum wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad fil alamina innaka Hamidum Majid. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana, Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin.